accueillir à bord de l'Armorica. Notre arrivée à Roscoff est prévue demain matin à 7 heures heure britannique. L'heure utilisée à bord est l'heure britannique. Nous vous souhaitons un excellent voyage en notre compagnie. Good evening and welcome on board. Captain David Blue would like to welcome you on our hour. We will be arriving at Roscoff at 2 morning at 7 o'clock British time. The time is on is British time. We wish you a very nice crossing. Cette annonce concerne l'utilisation de Wi-Fi. Afin d'éviter toute surfacturation liée à l'usage du réseau satellite, nous vous recommandons d'activer la mode avec votre téléphone.
petit déjeuner vous est actuellement proposé au self-service situé au pont numéro 7. Nous vous souhaitons une excellente journée. Good morning, it's now 6:20. We hope that you had a restful night on board Armorique. We will be arriving in Roscoff in 40 minutes. Breakfast is now being served in the self-service restaurant located on deck number 7. We wish you a pleasant morning. Votre attention s'il vous plaît, dans quelques instants nous arriverons à Roscoff. Le Grand Empire et tout l'équipage de l'Armorique espère que vous avez passé une agréable traversée. Nous vous remercions d'avoir choisi Brittany Ferries et vous souhaitons une excellente continuation dans votre voyage. Bonne route. Your attention please, we are now docking in Roscoff. On behalf of Captain Peregrine and the crew, we hope that you have enjoyed your sailing on board Armorique. We thank you for traveling with Brittany Ferries and look forward to welcome you again on board. We wish you a very nice and safe journey. Les passagers piétons sont invités à attendre au plus 5 pour l'information une autre annonce concernant leur débarquement. Your attention please. Access to the complex is through sliding doors. All car passengers may now go down to the vehicles. Please do not smoke on the complex and do not turn on your gin until requested by a member of the crew. We can